Aña pasa nos tabata riba un campaña di werving pa recluta marinier, basta intensivo, cu nos tabata diferente MFA nan, school nan ta duna informacion over di Arumil y di cual na te na final di december nos a haya 130 persona cu a solicita, den dje damas tambe. Y awe eigenlijk ta e prome 25 grupo a bin demostra cu nan ke bira marinier. Siguiente siman tambe tin un otro grupo di 25 persona, anto asina nos keda bay te ora nos a hopelijk toets af tur e 130 personanan cu a solicita. Na Corsou eigenlijk tin 50 stoel pa e opleiding y di cual eigenlijk di Aruba nos a manda semper 25 persona. Por ta pe aña aki, mirando cu Arumil tin hopi basta hende interesa, e por bira hasta mas hende. Un bes aki 2 ora nan cuminsa cu e prome coremento, nan tin cu bay core 2400 meter, despues demostra cu nan por haci pull up, push up y sit up. Despues nan ta bay haya un introduccion kico ta eigenlijk drumi bou di un tent. Pa despues di esey nan ta bay haci mas examennan di fisicamente, canamento cu tas, tambe carga peso, bay bin. Anto pa despues mañan nan lo haci un examen eigenlijk di landramento, demostra cu nan por landra. So anos di Arumil eigenlijk nos tin cu ta bon riba tera y tambe zowel riba lama. Ta duna succes pa tur e muchanan cu a demostra cu nan ke bira marinier y tambe pa e personanan cu ta bini siguiente simannan, hey, anos ke djis wak cu bo ta capas y bo kier esaki, bo ke drenta Arumil.